Nyob zoo na, pom tab kuv tham tham ces ib yam li ho kuv tod no ces kuv tham tsis tau ntev na yom. Maiv Txos na, koj los cem cem kuv kawg nkaus li. Koj puas tau pom kuv cov video es koj los cem kuv mob tshaj li na yom? Tiam sis kuv qhia rau koj tias kuv tsis yog yam neeg uas xav xav los cem neeg thiab cem neeg mob li koj na. Tab sis hnub no kuv qhia rau koj tias tej zaum kuv yuav cem koj muaj ntsis mob na. Koj puas kav tsa tes rau lub ntuj hais tias koj tsis tau ua kuv lub neej tawg? Koj puas kav tsa tes na? Kuv twb yog tus es los hais koj ntag lauj, tiam sis cas nram tsam no koj los hais kuv? Qhia rau koj tias kev npas kev khaum los sai sai koj tam sim no lawm na. Hnub no ces kuv qhia ncaj ncaj rau nej na. Tus neeg no na, nws nrog luag tej hauv ntshav tes tab nws tseem cav kav los cem kuv thiab. Nej leej twg yuav tau tus no nws yeej tsis zoo tiag tiag li lawm na. Kuv xav hais tias kuv yuav tseg neb no tiam sis neb tsis tseg kuv li na yom. Kuv yuav tsis muab tej no los hais kom muaj ib hnub nram qab nram ntsis koj mus ua neej los lawv tsis paub txog koj lub niag qe lwj nrog luag tej cog lus hauv ntshav tes. Koj lub qhov muag koj qi los thiab yog hais tias kuv tsis tau ntsib koj, kuv tsis tau hais lus rau koj li, kuv tsis tau tuaj cuag koj, tsis tau txwv koj pob ntseg, tsis tau tuaj thov koj, tuav vias koj ob sab tes thov koj mas, koj cem kuv yeej yog, tej zaum kev npam kev khaum tsis los poob rau koj. Tiam sis kuv tuaj ti nkaus ntawm koj tsev, kuv tuaj coj koj mus noj mov, xa koj mus ti pem koj tsev, kuv tsis cem tsis hais koj. Koj khaum kuv tus txiv quaj kuv tsis hais koj li lauj. Hnub no koj kav los cem kuv na. Kuv qhia cov nyob rau saum tim tod no na, leej twg yog tias nyiam raug tus Maiv Txos no, nej ua neej yeej tsis kawg na. Nej tau tsoob nws lub cev xwb, nej tsis tau nws lub siab. Txawm tuag kiag lawm los nej yeej tsis tau nws tus ntsuj plig na. Yog kuv tsis tseg neb na, yog tias neb rhuav kuv npaum no na, twb sib nrauj tag lawm kuv mam li mus tham na. Yog vim li cas koj tsis paub li, koj tsis paub koj kev txhaum li Maiv Txos? Koj twb nrog kuv tus txiv haus ntshav tes kuv twb tsis hais koj na, cas hnub no es koj yuav los hais kuv? Neb haus ntshav tes tag neb tseem muab neb cov video xa rau kuv saib na. Neb tseg neb tsis tseg kuv muab neb cov video no tso rau saud ces txawm tias tam sim no koj yeej tsis zoo nkauj los mas. Koj zoo nkauj tab sis kuv qhia rau koj hais tias lawv yuav tau koj ces lawv tsuas tau koj lub pim thiab tau koj lub cev xwb na. Kuv tsis xav los tawm tsam ntxiv lawm tab sis thov kom koj cia li tsum na, yog neb tsum na. Neb tsis tsum na kuv muab neb tej video neb saib tsis tau kuv, neb sib tsoob neb muab xa rau kuv saib, neb haus ntshav tes neb muab xa kuv saib. Koj dag kuv li nyiaj coj mus yuav tsheb rau koj, koj dag kuv nyiaj yuav saw kub rau koj, koj tej khaub ncaws koj tej duab tam sim no koj hnav haib li haib na. Thaum koj no koj txiv nyob koj khaub hlab tshaj plaws na. Txij ntua thaum koj paub kuv tus txiv na, kuv nyiaj txiag ya lawm pes tsawg rau koj, koj tej khaub ncaws tej duab tam sim no uas cov phooj ywg muab txiav tso saum no, kuv qhia ncaj ncaj tias Kuv lub neej tuag lawm koj puas paub? Kuv twb Koj na, yog koj pom kuv zaj video ces thov koj nrog kuv hais ib zaug. Kuv tej ntxhw tuag koj, kuv tsis paub li. Kuv nrhiav tus twg los tsis muaj ib tug ntsej muag thooj yam koj. Kuv saib rau twg los tsis muaj ib tug hauj lwm yam koj. Kuv lub neej tsis muaj koj ces kuv nyob tsis los. Koj tuaj zoo xav, rov qab luag txhua yam koj ob txhum kuv mam li tsis hais txog. Tsuas yog ib tug me tub me nyuam nrog luag muaj nam muaj txiv. Kuv thov thov koj rov qab los hlub kuv yawm txiv tub. Los tag no kuv pw tsis tsaug zog, kuv noj tsis tau ib dlav mov li, kuv tsis tau, thov koj. Txuj kev nam txiv tsis txhob muab tso xaus yooj yim, luag tsuas ntxhua ntxag koj lub neej zoo kom tawg. Tus neeg ntawd lim coj lim tuag hais, nam nub muab kuv zam, yog muab kuv tua, yog muab kuv ua tuag no xwb, koj txaus sab tso koj tus yawg tso ib tug tom nraud coj lus muab tua tuag rau koj saib los. Kuv thov thov koj, kuv ua txhum qhov twg los kuv mam lug khu koj, kuv mam lug thov koj, kuv mam lug nyoob koj. Txhua yam koj txhum rau kuv los kuv mam tsis suav txwm rau koj, rov qab lug mam sib hlub. Nplaj teb txawm kuv nrhav txug twg los tsis muaj ib tug zoo yam koj lawm koj na. Thov koj, hlub peb yuav txiv tub os. Peb nyob cov ntsoog ntsoog no twb tsis pom qab yuav ua yam dab qhov tsi. Pw los pw tsis tsheej, noj los noj tsis tsau. Thov koj hlub hlub kuv, kuv mam txhua yam zoo txhawm rau koj koj na. Txawm koj nrug lwm tus ua li ub li no los kuv tsis suav txwm rau koj. Tsuas ib tug me tub me nyuam muaj nam muaj txiv nrug luag hu ces kuv tuaj zoo sab tsis txawj tag. Thov koj zam txwm rau kuv. Hais nyob zoo na, nyob zoo rau ib tsoom viv ncaus txhua leej txhua tus nyob rau saum TikTok thiab saum Facebook no ne yom. Tam sim no ces kuv yuav los hais peb lo lus rau saum TikTok no na. Nej leej twg pom no ces kuv tso cai nej leej twg lub TikTok nrov no ces nej muab rub coj mus tso hauv nej lub TikTok na. Tab sis hais txog ntawm cov duab no ces kuv qhia rau nej hais tias kuv yuav tsis pub kom nej muab coj los tso tso li ntawd lawm na yom. Cov duab no ces kuv qhia ncaj ncaj rau nej thiab kuv kom tsa tes rau lub ntuj thiab kuv hais tau rau hais tias cov duab ces wb twb sib nrauj lawm na. Nej yeej pom kuv clip video hnav lub tsho daj daj ces kuv yeej tsis rov qab muab hais dua lawm na yom. Kuv twb sib nrauj tag lawm, nyuaj siab dhau thiaj li mus tham. Leej twg hlub kuv tiag ces kuv kuj hlub tus ntawd xwb. Kuv tsis yog hais tias yuav tau thaum kuv tus txiv nyob kuv yuav los tau lam ua na. Hais rau koj na Maiv Txos na, kuv qhia rau koj hais tias tus paub kuv zoo li cas thiab tus zoo li cas ces koj yog tus paub meej tshaj na yom. Kuv tus kheej no tiag kuv yog ib tug niam tsev, tsis yog tias kuv tsis tau ntsib koj na. Kuv twb tuaj coj koj mus, kuv twb pom kuv tus txiv nej ob leeg quaj rau kuv saib, kuv twb tsis tshev tsis cem koj li. Kuv tus txiv nej sib khawm kiag quaj rau kuv saib, kuv twb tsis cem koj tsis hais koj li. Kuv tus txiv tuaj nrog koj nyob, koj muab kuv tus txiv xa tuaj ti nkaus ntawm peb zej zog, kuv tsis cem tsis hais koj li os. Es koj tau nyob no ces nyob qab qab na, qhia rau koj tias kev npam kev khaum los sai sai lawm. Tiam sis kuv tsis xav neeg phem los theb los rhuav koj xwb na. Es koj yog ib tug neeg zoo no los koj yog ib tug neeg zoo na. Es koj yeej paub tias luag muaj poj niam no na. Es thaum koj yuav tham na koj yeej hais tias koj xav los nyob hauv luag tej tsheb tauj tsheb txiav koj twb tau nyob lawm na. Es koj tam sim no koj tau nyob koj tsis nyob koj pheej rhuav, koj rhuav kom koj tau ko no. Kuv qhia rau koj hais tias cov uas qhuas koj ces yog tus cwj fwm zoo li koj thiab qhuas koj xwb na. Cov qhuas koj no ces yog lawv lub neej liam li koj thiab lawv tus cwj fwm liam li koj thiaj li qhuas koj thiab lawv tsis tau paub txog koj qhov lub qe tseeb xwb, cov nyob ze ces paub. Qhov na, koj tsev neeg kiag twb muab koj nws kab cuam laus nws maum nqaij kab cuam laus no na, tiam sis kuv tsis xav muab tej no coj los hais xwb. Koj tsev neeg koj txheeb koj ze kiag twb muab koj nws pog me cab pog tshob cuab mus tshob luag tej neeg tag tag nws poj dab no na. Tiam sis kuv tias cas lawv yuav cem mob luaj thiab kuj hlub koj thiab lawm. Tiam sis cas koj tsis hlub koj tus kheej li tam no koj rov qab tig los cem kuv. Kuv qhia rau koj tias kuv tsis txog qhab no koj cem ntawm ko na. Kuv qhia rau koj tias kuv tsis cem tsis hais koj li, kuv tsis muab koj qhov phem los hais li na. Tiam sis yog tias koj cem kuv no ces koj cov lus kuv qhia ncaj ncaj tias tus txhaum yog koj, koj cem kuv koj cov lus rov los poob rau koj xwb os. Koj cov lus koj rov qab los hais rau kuv, kuv kav tsa tes tau rau lub ntuj tias rov qab los poob koj xwb lauj. Koj puas tau kav tsa tes rau lub ntuj tias koj nrog kuv tus txiv, koj ntxhua kuv tus txiv muab nyiaj txiag lawm pes tsawg rau koj? Koj puas tau kav tsa tes rau lub ntuj hais tias koj tsis tau ntsib kuv, kuv tsis tau thov koj, tsis tau tuaj txog koj vaj koj tsev? Koj puas lees tau tias koj thov kuv hais tias tso kuv tus txiv tuaj yuav koj es koj mam li hlub kuv cov me nyuam thiab hlub kuv es mam li los ua kuv qhev no? Koj puas kav tsa tes tej no es koj yuav hais tias koj tsis tau tham kuv tus txiv no? Nyob zoo rau cov me viv ncaus txhua leej txhua tus nyob rau saum TikTok no na. Nej leej twg pom kuv qhov no no ces muab xa ncaj qha mus txog rau Maiv Txos na yom. Tag kis no ces kuv tau mus saib rau saum TikTok no ces kuv tau pom Maiv Txos tau hais peb lo lus nyob rau saum no thiab. Tsis tag li xwb nws tseem muab kuv ib qho duab rau saum no na yom. Nej leej twg pom no ces pab muab share ncaj qha rau Maiv Txos na. Maiv Txos na, koj nyob koj tsis nyob qab zog koj los thab kuv, kuv twb tias kuv yuav tseg koj no tab sis koj tsis nyob qab zog koj yuav los thab kuv ces Koj tsum na, koj tsis tsum ces kuv yuav muab koj tso ces koj tsis tau txiv yuav neeg ntiaj teb yuav pom koj tej duab liab qab os, thiab yuav pom neb tej txhua yam na. Yog neb tseg neb tsis tseg kuv tau txhua yam ces kuv muab koj tso. Ces kuv hais li no rau koj na, koj tau hais rau kuv hais tias kuv nim ces ces tias koj nim yog tus poj niam liam, es nim los rhuav kuv lub neej tawg tag. Muab hais mus hais los ces kuv tseem liam tshaj koj no na yom. Koj yeej hais yog Maiv Txos na, tab sis kuv qhia rau koj hais tias kuv yuav tsis txog muab ua ib yam li koj hais ntawm ko. Kuv lub neej zoo li cas thiab nyob zoo li cas koj yog tus paub ntau thiab koj yog tus uas paub zoo tshaj plaws hov na yom. Yeej tsis muaj leej twg paub kuv lub neej thiab paub txog kuv tus kheej thiab paub txog kuv lub neej nyiaj txiag thiab paub txog tias kuv tus txiv zoo li cas, tsis muaj leej twg paub tshaj koj na. Kuv qhia rau koj hais tias wb lub neej na, sib nrauj peb zaug nkaus, thawj thawj zaug koj ua zaj ua ntxeev ntxhua kuv tus txiv, koj xam maj coj kuv tus txiv tuaj nrog koj thiab koj tsev neeg nyob, koj thiab koj tsev neeg tso kuv tus txiv nrog koj pw zoo nkaus ib yam li niam txiv, neb pw ib txaj zoo ib yam li niam txiv, koj coj kuv tus txiv nrog koj ua liaj ua teb zoo ib yam li niam txiv. Kuv tsis hais thaum ntawd ces kuv tsis tau tham hluas nraug. Nrog zaum thib ob, koj mus ua pog meb cab ua pog niam ntiav nyob rau nram Hab Noj, kuv tus txiv coj nyiaj tuaj tso koj. Ces zaum no ces kuv tham na, kuv qhia ncaj tias kuv tham zaum no, ces kuv qhia rau koj tias tsis yog tias tsis tau nrauj es kuv tham na. Kuv ces kuv tsis liam txog muab ib yam li koj xav, twb nrauj tag lawm kuv ntseeg tias peb txhua txhua tus poj niam, tus txiv neej ua txog muab ua txias siab tag npaum no ces yeej kawg tham xwb na. Ho koj lub qe na koj xav tias ntshe kuv tsis paub no na, koj yuav tau txiv tau rau xyoo na, koj tham plaub xyoo los, koj tus txiv txhom tau koj plaub zaug tham hluas nraug na. Zaum uas kuv tus txiv no ces yog tsib zaug lawm thiab txiv txiv siab muab koj nrauj lawm. Kuv nrauj, kuv muab kuv nyiaj txiag nrauj, kuv nrauj los ntawm kuv peev xwm lawm. Koj tsis muaj peev xwm nrauj, koj tsis muaj nyiaj txiag nrauj, koj tseem dag tias koj twb nrauj txiv tag lawm. Koj kom kuv tus txiv tsev xa nyiaj tuaj rau koj. Lub sij hawm thaum koj mus rho nyiaj na, koj tsis muaj peev xwm rho, los koj mus rho cov nyiaj es lawv paub, koj tseem mus noj tshuaj, koj yuav tuag lawv tseem coj koj mus caum, lawv thiaj ua ib siab xa koj mus rau koj niam koj txiv, mus nrauj tom koj niam koj txiv lawm. Quay trái, quay phải, quay 360 độ, chứ nhất quyết không quay lại với người yêu cũ.